c'est Naruke. Aujourd'hui on se retrouve pour la deuxième vidéo d'ouverture de cartes Pokémon. Et comme promis, c'est le paquet Ronflex V. Alors du coup je vais l'ouvrir et disposer les sachets. Et je vous retrouve quand j'aurai fait tout ça. Alors voilà la carte Ronflex V normale. Et la carte géante Ronflex V. Alors j'ai déjà plusieurs cartes géantes que je vous présenterai peut-être dans une autre vidéo où je présenterai ma collection de cartes Pokémon, de rares et de géantes. Mais voilà, je l'ai mis dans le sachet et je vais la mettre en haut. Alors, on commence tout de suite par les sachets, ce sachet-là. Je vais faire le sachet Rayquaza en dernier parce que c'est celui que je préfère. Alors, on va commencer par du coup Éclipse cosmique de Soleil et Lune. Faudrait déjà que j'arrive à l'ouvrir. Voilà. Ouverture du sachet. Les cartes avec les codes, je garde comme d'habitude. Alors, Soleil et Lune, je sais plus si c'est 1, 2, 3, 4, 1, 2. Bon, c'est 1, 2, 3, 4, 1, 2 du coup. Alors, Énergie Psy. Guzma et Pecturius. Nemelios. Ekaid. Flabébé. Sac de nœuds. Skelenox. Tritonde. Tiplouf. Pikachu holographique. Ou je sais pas trop. Et un Kyogre magnifique. Alors, Éclipse cosmique, je sais plus trop comment ça marche. Du coup, je pense que ça, c'est une carte plutôt très rare. Du coup, je vais tout de suite la mettre dans une pochette. Ainsi que Kyogre, parce que... Non, Kyogre, je vais pas le mettre dans une pochette parce qu'il n'est pas holographique. Mais Kyogre fait partie de mes légendaires préférés, qui sont Rayquaza, Groudon et Kyogre. Du coup, je suis très content d'avoir eu un beau Kyogre. Alors, on va continuer avec Voltage éclatant de épée bouclier. Alors, on ouvre le paquet. Le code pour moi. En fait, je prends les codes, mais en fonction de si j'arrive à retrouver mon compte du jeu. Alors, énergie plante. Feiza. Minotape. Escroco. Crémy. Zébibron. Terral. Chauve-souris. Neuf. Diancie et Munja. Granivol. Solucci. Watwat. Culbutoke. Krabicote et Articodin de Galar holographique. Oh, il est trop beau. Alors, les oiseaux Sulfura, Articodin et Elector de Galar, je les veux
absolument, ainsi que Régidragon et Régilect, car je les trouve vraiment magnifiques. En plus, en holographique, ils sont hyper beaux. Bon bah déjà j'ai Articodin de Galar, même si c'est pas une V ou une V max, moi ça me va très bien, je la trouve magnifique. Et le dernier paquet, mon préféré, Pokémon, Rayquaza. En fait, lui c'est mon préféré Pokémon légendaire je pense, parce que franchement Dracofeu c'est vraiment le best des best. Surtout en shiny. Alors en shiny, je le trouve splendide. Et shiny VMAX, on sait tous que tout le monde le veut, il est trop beau. Énergie j'ai oublié. Énergie acier, oui. Lanturne. Énergie trésor. Gant excavateur. Ponchio. Goupillon. Grelasson. Nodulz. J'arrive pas à prononcer son nom, lui. Flabébé. Encore Culbute, ok. Cette fois, est-ce qu'on va avoir quelque chose de bien derrière? Florges holographique. C'est sympa. J'aime bien. Alors, on va résumer un peu cette ouverture. Alors, dans cette ouverture, on a eu le Ronflex V parce que c'est la carte du paquet. Franchement, l'image, elle est trop belle. Et après, on a eu Florges, très bien. Articodin de Galar, vraiment splendide. Et le Pikachu secrète, vraiment, il est magnifique. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, abonnez-vous. Et on se dit à la prochaine. C'était Naruke. A plus.